Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá keén asó? Bála asó bóli acá gorír. Aziya cúru goijjum de grade 1 or ekkeén သုံး loiyóre ki goijjum? Cúru goijjum. Cúru goríbar agottún eçé hodún sába asé, añára sábagín sai félaiyum. Ekkán bel dahá zar, ar kessú fat dahá zar, mura ókkol dahá zar, gas gusala dahá zar, iskul dahá zar, ar fuain ókkol iskulot zadde dahá zar, ar montu ful bagan ókkol dahá zar. Toi aró fuain de kéladde dahá zar. Toi iín hoçé gorédde ar hoçé kéladde añára yiánoré saiyum. Sai fori sai. Ekkeén သုံး, ဘီးလင်္ကာများ ယပက် ရက်ဆိုလား။ နှစ်။ Hóde ဘီးလင်္ကာများ ယပက် ရက်ဆိုလား။ ဘီး loiyóre ki banaiyé de? Kobbiya banaiyé de. ကကြီး ခခွေး loiyóre kobbiya banaiyé de. Iínoré ki gorim añára? ယပက် ရက်ဆိုလား။ Hóde foriyum ar lekíyum. Nambor ကကြီး။ တို့ကျောင်း kobbiya. Banaiyé de bóle ki? တို့ကျောင်း kobbiya. Hóde añárar iskulor kobbiya. တို့ hóde íba bekkúnolla bóli aiccé de, ကျောင်း mani iskul, kobbiya mani ceror moton kobbiya hóde eriya. တို့ကျောင်း kobbiya. Hóde añárar iskulor kobbiya. Sai eçé kottún. တို့ကျောင်း။ ပင်ကလေးများ ပွင့်တော့မည်။ ပူတင် ဝမ်းလုံးရှိ နေခြည်မှာ ရွှေရီလောင်း ငါတို့ စာသင်ကျောင်း။ Bimna Moni Tinge lekké bóle, e kobbiya wá lekké de bóle, Bimna Moni Tinge lekké. Abar fori sai, တို့ကျောင်း။ ပင်ကလေးများ ပွင့်တော့မည်။ ပူတင် ဝမ်းလုံးရှိ နေခြည်မှာ ရွှေရီလောင်း ငါတို့ စာသင်ကျောင်း။ Añára maniré saiyum. တို့ကျောင်း, တို့ကျောင်း hóde añárar iskullán. ပင်ကလေးများ ပွင့်တော့မည်။ ပင်ကလေးများ hóde gura gura ful ókkol, ပွင့်တော့မည် fúçi táikke. Gura gura ful ókkol fúçi táikke, fúçiyóre meli táikke, yiáno hoittári. ပူတင် ဝမ်းလုံးရှိ, ပူတင် hóde holir dheñçáre hoiyé de. ဝမ်းလုံးရှိ, ဝမ်းလုံးရှိ mani comkibó. နေခြည်မှာ ရွှေရီလောင်း, zehén belor foór ókkol zehén foribó. Belor foór ókkol, belor alláng ókkol eriya. ရွှေရီလောင်း, cúnar fani duñraiyé fano, cúnar fani dháille fano bó. ငါတို့ စာသင်ကျောင်း, añárar iskullánor máde. Eçé zehén ful bagan ekkán asé iskulor montún, e íba ful bagan loiyóre hoiyé de. ပင်ကလေးများ ပွင့်တော့မည်, gura gura ful ókkol fúçiyóre meli táikke. ပူတင် ဝမ်းလုံးရှိ, holir dheñça ókkol comker. နေခြည်မှာ, belor foór ókkol, ရွှေရီလောင်း, cúnar fani dháille fan, ငါတို့ စာသင်ကျောင်း, añárar iskullánor máde. Zehén eçé zehén ful ókkol asé, belor foór zehén fulor máze zehén foijjé, tóbade ki goré, comker de, yián daháiye de. Bimna Moni Tinge lekké, hé, amu anane sunan jaiyela. Hóde active goríyore, lari sariyore, obinot goríyore hoit faribá né hoiyóre hoiyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.